dalawang isla. 100 grams. Tayo sa buli. No bite. Mascara. There is. Aywa. Fish on, fish on, fish on. Oh. Wow. Oh. Galunggong. Galunggong ang... Ay, galunggong. Pala siya. Ha? Galunggong? Oh, fish on, master. Ah. Oh, fish on na. Fish on. Up. Fish on. Tuna. Oh. Lahat kayo fish on na, ako lang fish out. Ah. Oh, galunggong nga. Mashallah daw siya. Mabigat, Brad. Tuna yan. Brad, malaki to ha. Oh. Nako, tuna. Tuna? Naku po, nakawala. Ay. Sayang. Naputol, Brad? Subhanallah. Andyan. Laki nun ha? Makayon lang sa ano. Ay, ganyan pa. Oo. Oh, naku po, kaya pala. Tuna na lang. Ano yung kala yan? Oo. Maupo ka. Tumayo tayo sa bungad. Nice to on. Ilus mo lang ga, ilus mo. Open bolt mo, open yan. Yan, okay na. Ulit. Okay na. Laki nun!
Bibidyoan nyo sana kita eh. Uy, butya ka dito na pala. Tuna na yun. Oh, fish on rin. Wow! Subhanallah. Ayun lang. Nadali na natin. Ay, dalawa kayo nag-cross. Ay, lumang-luma. Huli. Ah, maputol yan, putol. Sigurado. Ayun, nandun no. Huwag nyo i-cross. Putol yan, putol. Oh, Tonton. Jig on. Uri mo, Tonton. Wala, duli oh, si Commander. Oh, fish on rin. Oy! You also please. Jig on, Tonton. You also have. You also. Ah, Mikon. Fish on. Laki ng tuna, Brad, oh. Oh? Bakit tuna? Brother, better no need to throw. Just help us if some catch. Otherwise, too much sad already. No worry, you have to catch the fish you have also. Yeah. Ay, shit. Andito pa si tropa. Uy, Tropa. tropa boy, dito. Talaga naman. Buti, hindi naputol. Ah, andito si tropa. Ang bira. Inahabol mo pa ako hanggang dito. Naman, oh. Huwag na. Doon ka na lang sa Lasal Kaima. Mayo ako, amo, hindi para sa'yo. Oho. Bakit parang pagod ang kamay ko? Ay, iba naman.